Nangna udabara lairik adugi saruk ama pikiba misingdu makoibu kaukibani Allah gi lairik aduda madubu wayal tauhannaba makoigi marakta maduda laithokibani makoigi kangbu amana makoina yaningdana madu makoina asumna haikibagini kaidaunungdasu aikoibu sokloi maina akaknaba numit kharadang nattana makoibu wakal lanna puhankrabani makoigi dharmada makoina semjin sajin kibasing aduna kamdaugadage makoibu aikoina makoibu pulhangadaba numit aduda madugi matangda karisu singnanangai leitraba aduga thawai khudingmakta mapung phana pibigadaba mana tansanjakiba adugi amasung makoida lanna taubiroidaba hayu o Allah leibakki mapu nangna pibi leibak sasan nangna pibige ningbada aduga nangna lauthok leibak sasan nangna lauthokke ningbadagi amasung nangna pibi izzat nangna pibige ningbada aduga nangna chokhalli nangna chokhange ningbadubu leibani nangi nakhota afaba pumnamak tasengnamak nangdi pot khudingmakki mathakta ngambani tauningbata tauba nangna tinsilli ahingbu nungthilda amasung nangna tinsilli nungthilbu ahingda amasung nangna puthoki ahingbabu asibadagi amasung nangna puthoki asibabu ahingbadagi aduga nangna pithoki chinjak nangna pibige ningbada hisab tawdana thajabasingna misangsing oina lauroidabani thajabasingbu thanamlaga kanagumbana madu tawrabadi ma Allah ga karigumba pot amatada mari leinadrabani makoina sarau tawrakkani kibadagi adumna tawba nattana Allah na chekchalhanbani nakoibu masa masamakki matangda Allah dani aroibada nakoigi panthongpham hayu nakoina lotchillabasu nakoigi thabaksingda leibadu natraga madubu phongdoklabasu madubu khangi Allahna madi khangbani asmansingda leiba khudingmak amasung prithibida leiba khudingmak Allah di ngambani pot khudingmakki mathakta tawningbata tawba numit aduda thawai khudingna mana tawkiba afabadu leiramba thengnagadaba amasung mana tawkiba fattabadusu mana ningjarakani maduga magi fattabaduga maga yamna lapnaramlabadiko haina Allah na chekchalhanbani nakoibu ma masamakki matangda Allah di nungsi haibani magi manaisingbu hayu o Muhammad nakoina Allah bu nungsirabadi aigi tung illu adu oirabadi nungsibigani nakoibu Allah na amasung kopigani nakoida nakoigi naralsing Allah di kopi haibani kanbi haibani hayu Allah na haiba illu amasung rasulna adubu makoina laithokraba adu oirabadi tasengnamak Allah di thajadabasingbu nungside